Arwaḥ nta u lǧiran. A mimmi. I lukan ad tneɛleḍ cciṭan u tberkeḍ i wawal-agi a gma? Nniɣ-ak ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Dégoûtiɣ di taddart-agi. Amek teddigutiḍ taddart-agi, d-tluleḍ deg-s, tetturebbaḍ deg-s, ad truḥeḍ kan akka ad tt-teǧǧeḍ? Ad tnekreḍ taddart-agi-inek? Mačči d anekkar a wlidi. Lxedma ulac, tameṭṭut iseggmen ulac. I tura tameṭṭut a gma, ɛni d yemma-k tt-id-ixtaren? Ma tḥab lxedma, inna taḥanut awi-tt. Taḥanut? Tebɣiḍ ɛni ad yi-d-teqqneḍ ass kamel dagi? Atan daɣen tura nekkini heddreɣ-ak f leṣlaḥ-ik, keččini tḥesbeḍ iman-ik wissen d acu. Lxerṣum tameṭṭut-ik awi-tt yid-k, ha? Ad tt-awiɣ yid-i? Nekkini sɛiɣ akk lekwaɣeḍ-is, netta yeqqar-ak-d awi-tt yid-k. Amek ad truḥeḍ s uqerruy-ik, ad ɣ-teǧǧeḍ tamɣart dagi ad nbaṣi s isnamen? Ad ruḥeɣ ad s-regliɣ lekwaɣeḍ-is, ad d-uɣaleɣ. Haya, ur k-fhimeɣ ara akk, keččini d abuxelwaḍ-nni n ṣṣeḥ. Acimi a Meqqran? Amek acimi ay Akli a gma? Amek acimi? Keččini truḥeḍ bac ad tzewǧeḍ, bac ad k-terregli lekwaɣeḍ-ik. Keččini A Dda Wakli, tenna-yak Munika, arwaḥ tura, ḥwajeɣ. Ruḥ, ruḥ, ini-as aql-iyi, ruḥ. Tenna-yak tout de suite. Awi tapakit n lgaṭu-agi truḥ. Xedmen medden, ṣaḥ. Wagi s pakit n lgaṭu t-id-aɣ. Ugadeɣ ad hedreɣ zdat-s. Ad tt-yawi akken kan d aḥma i baba. Yeɛni, s tuffra n baba ara truḥ da. Yewwi-yi-d tamɣart ar wexxam akken ad iruḥ. Yerna akken ad tenṭeḍ deg iziɣer, yerra-s tuffra. Ckiḍ a baba Meẓyan, acu k-yuɣen? Iwacu tettɛeggiḍeḍ a baba? Deg wass i d-yefka Rebbi d taqcict i la ternu ɣer weltma-s Ɛelǧiya, ad s-zewǧeɣ. Allez! Bon débarras akkin! Yakni, ay yebɣa ad irwel ar Fransa. Ah! Ad yerwel ar Fransa? Anɛam ih. I Monica? I keččini, yenna-d akk awal-agi zdat-k, ur yugad ara. Yerna zdat-k keččini bilxuṣuṣ. Neɣ yella kra keččini? Ini-d. Aha. Xaṭi a baba. Nekk nniɣ. I tura baba-agi, mazal-aɣ d arrac imecṭaḥ bac ad yeḥkem deg-neɣ. Wagi d leqder i s-qqaren medden. U yerna baba-k ilaq ad s-tɛelleḍ leqder. U yerna ad s-tɛelleḍ lebɣi. Labac iman-ik i qqaren, aqcic ad yewweḍ 21 ans ulac wi yeḥkem deg-s. Ad yenɛel Rebbi tamɛict-agi, ma d tamɛict i s-qqaren medden. Lḥaṣul nekkini yuɣeɣ-d lbi. Amek? Anɛam. Tarewla temneɛ bab-is. Akka, akka i teḍra. Akka i teḍra, akka i. Tarewla temneɛ bab-is. Ṣaḥit ay Akli. Tewwḍeḍ armi ur tettgeḍ ara leqder i nekkini. Meɛna arǧu ad nemsefham. I keččini zeɛma, amek akka tesliḍ akk annect-a ur k-cɛaqel ara? Keččini d mgembaṭ i keččini. Ini-as a wagi d-yessawalen, ini-as ulac-it dagi. Amek akka as-iniɣ ulac-it a baba Meẓyan, d lɛib. Zeɛma, d kečč i d-iqqaren lekdeb diri-t. Ih, d ṣṣeḥ lekdeb diri-t, meɛna ur bɣiɣ ara dadda Belɛid ad iyi-iẓer akka. Ataya! Aḥeḍru i tura d-yas. I lukan ad teɣleqeḍ aqemmuc-im, mačči axir? Mmi-m dagi ay yettbeggiɛ i baba-s, kemmini dinna beggeɛ-as i Belɛid. Ataya! Waṣṣa d ccmata, ɣas ẓriɣ kečči, lukan ad d-afeɣ ccɣel i k-id-nniɣ, d lekdeb, ad k-nɣeɣ. Arma-s-ik ad terreẓ. Ini-d ma d ṣṣeḥ neɣ xaṭi. D ṣṣeḥ. Ihi akka a Monica, yah. Oui, après on s'est marié avec Akli. Ah, Akli, d mmi, nekk i t-id-yurwen. Aya, qqaren-tt-id. Kemmel, ha? Win d-yennan ini-as i Belɛid tura ad d-yas. Acu d-nniɣ? Nniɣ-am acuɣer ad txileḍ iman-im deg wayen i kem-yexḍan. Acu akka d-iqqar a Monica? Ur sliɣ ara mliḥ. Je sais pas, maman Farruǧa. Yerbeḥ, ini-as i trumit am tṣeḥbeḍ taqbaylit. D acu ay d-ini dda? D acu? A baba! Yidir! A baba, ṭawes Ɛelǧiya deg ummas, ur k-ǧǧiɣ lmakla. Tura aql-aɣ akka tenɣem-iḍ. Allez, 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 aw. Akin, bismillah ṛṛeḥman ṛṛeḥim, cekkel lfamilya-agi sɛiɣ nekkin. Tamuzik! Allez. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛeḥim. A Monica, aya nekcem ula d nekkenti, iyya. Mmi-s n Dda Meẓyan, ur s-teqqareḍ ara ayɣer i d-yusa. Ula d takeṛṛust ur tt-id-yewwi ara yid-s am les immigrés. Netta teḥseb d immigré? Ẓriɣ tameṭṭut i d-yewwi annect n yemma-s. Tḥesbeḍ lliɣ dagi d aqehwaǧi kan akka mbaṭel? Menhu yettɛawaḍ dagi i d-nniɣ akka? Ah, tessneḍ-iyi a Bussaɛd. Salam ɛlikum. Ala, slama n yizmawen. Tura dɣa i la nhedder fell-awen. Seg-m akka i yečča weɛrur-iw. Ur teddiḍ ara a Dda Meẓyan. Ala, ala, wellah ala lxir nhedder fell-awen a Dda Meẓyan. A Bussaɛd! Ala. Awi-d ddin-inu, tettbaneḍ-d ar dagi. Aywa. Ala, ur ttagad akkin neɛnu. Qim ay amɣar, qim. Ɛni-k a Sidi Ṛebbi. Wa Bussaɛd! Iḥerk iman-ik, aha! Acu i tḥesbeḍ-iyi s trisiti leḥḥuɣ? Aywa, ara wwḍeɣ-k-id. Aywa. Ass-agi ad k-nɣeɣ s ddin-inu. Non, non, non. Je pars, je pars, je pars, je pars. Et quoi ? J'ai dit que je vais partir. Tu vas pas partir sans moi. Eh ben, c'est trop tard. J'ai brûlé tes papiers. Quoi ? J'ai brûlé tes papiers. Ǧǧemt-iyi ad sleɣ acu akka s-teqqar. Je vais le dire à Baba Meẓyan. Acu akka s-tenna? Oh, susem a Ɛma. Ɛni tura kunemti ad teslemt, nekk ad iṭerḍeq wul-iw. Ǧǧemt-iyi ad sleɣ. Tenna-yas tura ad Baba Meẓyan a sidi, susem tura. Acu akka s-tenna? Acu txedmemt dagi? Aya kul yiwet ad truḥ azul-is. Ačči ssinima dagi, ya? Ma tesleḍ, ǧǧiɣ-as. Dayen, thenna. D kunemti ur neǧǧi ara ad tesleɣ. Tbeddemt am lpuṭuwat, di snat-id-kent ɣef tewwurt, tɣelqemt ddunit, nekk ur zmireɣ ad sɛeddiɣ ula d aqerruy-iw. Tu es malade. Arrête! Arrête! Acu akka s-tenna? Ḥqa parti. Dayen a yelli, dayen. Tura, s'il te plaît, Muḥa. Il m'a tapé, maman Ferruǧa. Il m'a frappé. Acu? Nekk i kem-yewten? Tura teɛrur-iw a yelli. Mačči d kemm i d-teqsed a yemma Ferruǧa. Mačči d kemmini. Amek? Tɣabeḍ ur tefhimeḍ ara. Tenna-yam-d Ferruǧa frappé. Mazal-itt tettru meskint. Acu akka m-d-tenna? Am teqqar. Am teqqar ad nɣeɣ mmi-m Akli. Ay axeṣṣar-iw! Nekni non. Ihi wi s-innan i baba? D gma-k. Wagi i d-teqqareḍ, s upaki n lgaṭu ad taɣeḍ. Yidir ibeddel la tactique. Ah oui? Ihi même nekkini ad beddleɣ la tactique. Acu ad txedmeḍ? Atan déjà beddleɣ-tt. Ad k-yehdu Rebbi a gma. Baba! A Dda Meẓyan! Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Uqerru-k! Aẓ-d ar dagi. Ɛni nekk d ameddakel-ik, ma yi-d-tessawleḍ a Dda Meẓyan? Xaṭi! Sawleɣ kan akken ad tḥebseḍ a baba. Ih, acu teḥwaǧeḍ? Qelbeɣ fell-ak akk di lqahwa ur k-ufiɣ ara. Truḥeḍ ɣer lqahwa, ẓriɣ keččini ma ttnadiḍ fell-i yella kra n lmuṣiba i d-tewwiḍ. Acu i yeḍran? Wakli-nneɣ. Acu i tt-yuɣen Wakli? Ay yenɣa Munika s tiɣrit. Awer tekker, ncallah. Nekk, lḥemdulillah, iḥun Ṛebbi mi ur d-tufiḍ ara di lqahwa, tili ad tfeḍḥeḍ akked Belɛid. Iḥemmel akk ad iẓer lesrar n wexxam-iw. I Wakli-nwen, ur t-teẓriḍ ara? Ata akka deg uxxam. Deg uxxam, ah? Tura ad s-mleɣ 21 ans-ines. 21 ans i d-yeqqar dagi, 21 ans, tura nbeddi. Anda yella waɣzen-agi n wexxam? Ha? Aḥeqqar n tilawin! Tura dayen atan yusa-d baba Meẓyan. Ḥadret ara, acu ara s-tiniḍ ɣef mmi? Iwac a yemma lbaṭel-agi, iwac? Acu i ǧǧiɣ a baba Meẓyan? Fiḥel ma tenniḍ-iyi-d. Ɛelmeɣ kullec. Il t'a frappé, je le sais. I mmi-m anida yeffer? Akked ma heddreɣ, ah. Nniɣ-am anda yeffer mmi-m a taɛeẓẓugt n lekdeb. Asmi yella d amecṭuḥ itteffer deg urebbi-w. Ma tura d argaz s cclaɣem-is, ruḥ qelleb fell-as. Baba Meẓyan. Anɛam a yelli. Il est dans la chambre. Il est en train de préparer son cabas. Ala kemm kan i ihedder ṣṣeḥ deg uxxam-agi. Kunemti, dɣa kemmini kker ruḥ in-as i gma-m ad d-iruḥ ar dagi, ḥwaǧeɣ-t. Argaz ini, qqim. Qqim din, nniɣ-as i gma-m, mačči d alusi. Allez, sellek, azzel. Ini-as ad d-yafeg syin ar dagi. Allez! Thelnaḍ tura? Lumaɛna nekk ur bɣiɣ ara ad trewleḍ a dadda. Ah, mačči d tarewla. Ruḥ, ruḥ kan awi-yi-d lkaba, ruḥ. Ala, nekk ur ttawiɣ ara lkaba, ugadeɣ baba. Ah, tugadeḍ baba? Ih. Tugadeḍ baba neɣ tugadeḍ baba? Akkagi ur ttagadeɣ ara baba. Tura ad k-tt-id-awiɣ. Eǧǧ tura. Aql-i, aql-i. Ha, ɣawel iman-ik. Aql-i. Aw, aqcic-agi ɛni d lǧen neɣ amek? Yenǧu Rebbi, yenǧu lmumnin. A tamɣart, yak yiwet tewwurt i nesɛa deg ufrag, neɣ xaṭi? Lakin ma heddreɣ, ah, taɛuẓẓgeḍ. Acu i d-tenniḍ? Allez, i kemmini, toi, pourquoi tu m'as dit qu'il est à la chambre ? Oui, d tidet, il préparait son cabas. Préparait son cabas. Ruḥ kemmini ẓer akaba-nni ma mazal-it di texxamt. Atan deg texxamt a baba, tura i t-walaɣ. D kečč i yeǧǧan Ɛli Akli tserrḥeḍ-as ad iruḥ ar Fransa? Amek? Tura ẓriɣ yerkeb ayen taṭaksi n Muḥend Waɛmer. Akaba-nni d akken s-yella. Amek kemmini i d-tiniḍ akaba di texxamt i yella? Walaɣ-t s wallen-iw a baba. Tura i d-tinim anwa i s-yefkan akaba, anwa i wamek yeffeɣ si texxamt? Anwa i s-yefkan akaba? A baba. Lmeɛna ur d-qqar ara d nekk. Ini-d kan, ruḥ ay amexlul, ini-d. Keččini, kkes afus-ik. Amkan-ik teqqimeḍ.